Kambe hi sungula laha endzhaku ka loko tolo hi vulavule na va muchavi va vuhosi bya ka Siyandhani, hi vulavule na ni mi nyike na nkandziyiso luwa wa hosi Mdavula. Ku vuye ku loko hi heta nongonoko lowu ni vurini mina ni ku munhu loyi nge le ku n'wi laveni i hosi Mdavula, ku va ta kota ku hi byela ku xiyimo lexi xi nga ka gym xi fike njhani. Munhu loyi ni nge le ku n'wi laveni i MEC, hi ta kota ku twa ku kahlekahle xiyimo lexiya xi fike njhani. Kambe ke hi ye ya kuma hungu laha ra ku komba ku hosi Ngove ve ri va lava ku hlamula, se hi lava ku twa ku vo va lava ku hlamula hi tlhelo rihi ka mhaka leyi a hi bula hi yo tolo. Hi va nyika nkarhi va ku va va hlamula endzhaku ka loko ni hundzela hi laha hi nga hi kumaka kona miyingiselo ya Munghana Lona FM. I 13 timinete ntsena yi bile awara ya 12, ni ma ni amukela hosi Ngove la. Ndabezitha, nhlekani, mi amukeleli ka Munghana Lona. Enhlekani mahaxi na vayingiseri. Ni vuye ni kuma hungu tanihi hi va xipano xa Afrika va vulavula la xa ku ka mhaka leyi kha hi bula hi yo tolo mi lava ku hlamula. Nhlamulo ya n'wina yi ri yini, Ndabezitha? Inkomu mahaxi, hi ku xixima nkarhi wa xitichi. Nhlamulo a ni tivi ku i nhlamulo kumbe i ku kombisa maendlelo ya swilo lama hi ehleketaka ku xitichi xa rixaka xi fanele xi fambisisa timhaka. Tolo ni twa ku a ku vulavuriwa hi timhaka ya ngoma leyi nga ka gym, leyi ku nga na ku vulavuriwaka hi timhaka ta ti-court order and so on. Kambe hi ku twisisa ka mina, munhu loyi a nga yisiwa a khoto hi mina, ene a ni vitaniwangi ni ta vulavula mhaka leyi ni nga yiseriwa yo khoto. Kambe mhaka yi vulavuriwile, ene swi komba leswaku na n'wina mahaxi mi talela tlhelo ro karhi tanihi ntolovelo. Hi leswi swi nga endla ku hi twa ku vava swinene ku i xitichi xa njhani xa ku loko ku ri na mhaka leyi khumbaka vanhu vo karhi, ngopfungopfu loko va ri na mavito na swivongo, ku vitaniwa van'wani, van'wani va nga vitaniwi, ngopfungopfu ka mhaka yo tika yo fana na leyi leyi khumbaka vutomi bya vana. Kambe loko mi ku hi voyamele tlhelo, Ndabezitha, mi va mi yi kongome njhani? Hi ku lexi hina hi vulavula hi xotolo, a hi vulavula hi timhaka ta ku ku na ngoma leyi yi nga biwa, ivi loko yi biwile ku va na vanhu lava nga vilela, ivi vanhu lava nga vilela ivi va ya khoto. Se ivi hina hi lava ku twa ku hikokwalaho ka yini va fanele va ya khoto, ivi va hlamusela ku ze va ya khoto i xivangelo xa ku ku biwe ngoma, ene ngoma leyiwani loko yi ta fanele yi biwa, lava a va fanele va hlamurile hi nga va kumangi kwihi, a hi va vitanini, i lava va nyikaka phumende ya ku biwa ka ngoma, ku nga va PICC. Hina a hi nga landzelerisi swa khoto, a hi landzelerisa swa ngoma. Mi biwa ngoma leyi mi vulavulaka hi yona, Mathevula, hi mina. Hi mina ni nga na permit leyi ni nga apply-a ku ya biwa ngoma. A swi endleki ni va ni nga khumbeki ka mhaka yaleyo, hikuva ngoma leyi mi vulavulaka hi yona yi fanele yi biwa loko munhu a ri na mpfumelelo. Mpfumelelo lowu wa apply-iwa. Mpfumelelo lowu nga apply-iwa hi mina hi ku yimela vaakatiko va ka gym, ivi va ba ngoma. Ene ntiyiso, hi tolo loko hi kha hi vulavula a ku nga tiveki ku loyi a nga apply ngoma leyi i mani, hi ku lava a va ta hi pfuna hi lava hi nga va kumangiki, ku nga hosi Mdavula. Kambe hambiswiritano se hi mi kumini n'we. Mi te mi apply-ile, Ndabezitha, mi apply ngoma ka gym. Kambe loko mi apply ngoma ka gym, ivi ku va na ku ka gym hi le ka Siyandhani, swi te njhani? Mo vula kumbe mo kumbetela hi ku aka gym hi le ka Siyandhani? Le mina sweswi ni ya ni kha ni tshaha gazette leyi nga gazeta loko ku vekiwe hosi Siyandhani, se a ni lava ku tshaha hi swona ni tivaka swo, a ni tivi swin'wana. Leyi nga gazette leyi nga tshahiwa loko ku vekiwa hosi Ngove, yo yi ri yini, loko ku ri ku mi endlile vulavisisi before mi ya moyeni? E-e, leyi loko ku vekiwa hosi Ngove, hosi Ngove va vekiwe endzhaku, hosi Siyandhani va vekiwe endzhaku ka hosi Ngove. Yes. Se hi yo mhaka liya ya hosi Ngove ni nga ha yi landzanga. Hi swo mi tirhisaka swona baloyi, hikuva mhaka yikulukumba leswaku a hi fanele hi languta ku sweswi laha hi nga fika kona hi fike njhani. Hina hi vulavula hi mhaka ya ngoma sweswi. Tiko leri mi vulavulaka hi rona ra ka jimu i tiko ra ka Mavunda leri ri nga gazetiwa, ri nga na proclamation hi minister wa land affairs, loyi a nga na matimba yo teka ndhawu yin'wana a yi nyika un'wanyana. Premier matimba ma yena ma helela ka ku veka hosi, a ma heleli ka, a ma fika ka mhaka ya misava. Ene a hi hleketa ku. Tanihi vulavisisi, tanihi vateki va mahungu, before mi ta na xitori, mi nga taleli tlhelo rin'we, ma endla vulavisisi byo fana na muxaka wolowo. Loko mi vulavula hi ngoma leyi nga ka jimu, ku ri ku ma swi tiva ku ngoma yin'wana na yin'wana leyi nga nawini, munhu i fanele a apply-a, a nyikiwa permit, mi nga lavisisangi sweswo swi ntsanana swo fika kwalani, hi leswi swi hi nga ha swi twisiseki ku matirhelo lama i matirhelo ya muhlomo. Kambe Ndhavezita, loko ku ze ku huma court order, yi va yi ka yi humesiwa yini? A yi vuli ku swin'wana swi fambangi kahle? Hi sweswo hi ngo hi kombela mi ndla vulavisisi, mi nga ti paluxi ku a mi le ku ndleni ka vulavisisi. Loko ku huma court order, court order yin'wana na yin'wanyani leyi nyikiwaka hi judge kumbe hi magistrate, kumbe yi nyikiwaka hambi hi constitutional, handle ka constitutional court, court order yin'wana na yin'wana loko yi endliwa, loko ku endliwa appeal, court order yaleyo ya suspendiwa, a ya ha tirhi until appeal za yi twiwa. Leswi vulaka ku mhaka leyi, leswi mhaka a yi yimise swona ku nga se ngheniwa khoto, yi tlhelela kona until appeal za yi twiwa. Kambe tolo a ku nga tivi, a ku ri hana wun'we loyi a vula ku na appeal yi nga endliwa. A ku ta vula mani? Hi ku lava mi nga va tisa kwalani, lava mi nga mi ya va koka ku va ta kwalani, a va nga ta vula swona sweswo. Hina hi vulavula leswi swi nga ntiyiso, leswi swi nga kona, swi nga ka kona ni hi ka registara ya le court ku na appeal leyi nga endliwa. Kambe a hi tlheleleni kaya leyi yi va vilerisaka ya ku va n'we mi ngoma emisaveni ya vona. Gazette leyi yi nga huma hi 2018, mi alana na yona n'we? Hi 2018 a ni tivi gazette ya 2018 mina leyi nga huma. Okay, gazette leyi vulavulaka hi vuhosi bya ka Siyandhani, yona mi alalana na yona? Swi le rivaleni ku hi alana na yona, ene hi alana na yona hi milomo, hi alana na yona hi matirhelo ya nawu wa South Africa. Njhani? A mi swi tivi balo ku fika na namuntlha ku loko munhu ku ri na xiboho lexi nga tekiwa hi un'wana munhu loyi a nga nyikiwa matimba ku teka xiboho, loko mi alana na xona, mi fanele mi ya khoto. A mi alana na xona, mi ya aka Munghana Lonene, mi ya khoto, mi ya endla review. Ey, kambe sweswiwani loko hi ya khoto, a hi endla review ya misava, hi endla review ya vuhosi, hikuva misava leyi nga ya hina a yi susiwanga aka hina. Ene mhaka ya ngoma ya le ka gym, loko hi tlhelela kona, ngoma wo pfuka nampundzu ba ngoma, ni vaakatiko hi vo va tshamaka hansi va kombela ku hi kombela ku endla ngoma, ivi va ya ka aka vuhosi lebyi va nga hansi ka byona, va ya va ya kombela ku hi kombela mi hi apulayela ngoma. Vanhu va ka gym a hi vona va nga na problem sweswi. Vanhu va ka gym va lave ku ba ngoma ku va tlayisa mhaka ya ndhavuko na mfuwo emahlweni hi ku tirhisa vana va vona. Va sukile va teka xiboho va ri vanhu va ka gym, va ya aka Ngove, aka Mabunda, laha va fumiwaka kona, va ya va ya kombela ku hi kombela mi ya hi kombelela permit. Hi suka hi ya va kombelela permit, PICC yi languta hi ku ya hi mafambiselo ya yona, yi humesa permit hi ti 31 ta March. Ivi hi vhiki leri nga hundza, hi ra vuntlhanu, ku huma court order. Ivi hi vhiki leri nga hundza, hi ra vuntlhanu, ku huma court order. Ivi hi ra vuntlhanu vhiki leri nga hundza futhi ku va na appeal yi suspenda ku court order. Hi leswi nawu fambisaka swona. Se loko sweswiwani mi suspende court order, kumbe mi suspende court order, yi suspende rini? Ra vuntlhanu? Court order mi yi hume hi wa vuntlhanu. Hi ri hi wa vuntlhanu walowo hi endle appeal leyi suspenda court order yeleyo. Ene vula ku so yi hume rini? Yi hume hi ko ra vuntlhanu? Hi sweswo. Se swi vula ku lava va tixerifi na yini hinkwaswo a va wu tivi nawu. A va endla yini vona hi Mugqivela eka gym, loko ku ve a va wu tivi nawu wa lowu mi vulavulaka hi wo wa ku court order yi suspendiwini? Mhaka yikulukumba leyi nga kona ku hina a hi tholi tixerifi ku va va nga wu tivi nawu, a hi ntirho wa hina. Hina hi mi byela leswi hi nga endla swona, hi leswi nawu hi pfumelelaka ku endla swona. Vanhu va dlaya munhu, munhu wa driver movha a dakwile, va karhi nawu wu karhi ku i nga drive movha i dakwile, mara va ya mahlweni vanhu va endla sweswo. Munhu wa humesa xibamu a dlaya munhu, ku ri ku nawu wu ri i nga munhu a wu na matimba yo dlaya munhu un'wana. Se vanhu va tele, vanhu lava va nga endleki leswi nawu wu vulaka swona. Loko va nga ri vathori va hina, hi nga va tholangi hina, hi nge va hlamuleli, mi ngo vutisa vona. Se na hina loko hi kha hi vulavula, hi landzelela leswi va nawu hi nga swi tiviki ku va wu tiva kumbe a va wu tivi, swi nge vuli ku a hi swi tivi leswi hi endlaka swona, Ndabezi. A hi swona? A ni sweswi ku ve na court order, ivi ti-sheriff ti yi landzelerisa hi Friday, hi Saturday. Se swi vula ku loko hina hi kha hi landzelela sweswo, hi. Hi nge swi tivi ku lava va ti-sheriff a va landzeleli na va wu tivi nawu, hi ku hina laha hi nga tshama kona hi tiva ku i vanhu lava tirhaka hi nawu. A ni tivi mi lava ku ni hlamula yini emathevula. No, a ni landzelerisa liya ya ku miri hina a hi landzelerisi nawu, a hi landzelerisi vulavisisi, se ivi ni A mi landzelerisi hi ku nawu wa tiko leri wu ri loko ku ri na mhaka leyi khumbaka munhu un'wanyani, vuhaxi byi fanele byi yingisela matlhelo hinkwawo ka vanhu lavambirhi, hi laha mi kotaka ku kuma timhaka kona. Xa vumbirhi, mi sungula mi endla vulavisisi, mi nga siya mi ya onha moya wa radio, ku mhaka leyi mi taka na yona mi yi lavisisile, mi yi kumile, yi khumba vamani, vanhu lava khumbekaka mi va lavisisile, mi va vutisile swivutiso na, hi laha mi kotaka ku kuma information. Mara loko mi nga endli sweswo, swi boha ku se mi famba hi ya nkova. A hi fambangi hi ya nkova, hi ku swiyenge leswi a swi khumbeka Ndhavezita hi swi landzini. Ni ri munhu loyi a nga apply license a nga ba ngoma hi mina. Hi loyi a mi landzangi mina. A hi mi swi tivi ku be n'wini mina. A mi nga ta swi tiva loko nga a mi ta swi tiva loko mi endle vulavisisi ku ngoma leyi yi nga yimisiwa hi khoto. Loko mi vulavula hi court order leyi mi kombe na yona, court order yaleyo ya komba ku i mani first respondent. First respondent hi mina. Loko mi ka mi swi tivi, mi lava ku hlamusela yini loko ri ku mi ku mina court order na ti-sheriff ti na court order kwala, court order yaleyo a ri kona vito ra mina na? Yimani mi byela. First respondent. Yimani mi byela, Ndhavezita. Hina loko hi ya moyeni hi ya vulavula hi timhaka ta ngoma, mhakankulu ya hina a ku ri mhaka ya ngoma, mhakankulu a ku ri mhaka ya vana lava nga ngomeni. Se vana lava nga ngomeni va le khombyeni ra ku va siveriwa ku ngoma yi ya mahlweni hi va vuhosi bya ka Siyandhani. Se ivi hi fanele ku tiva ku hikokwalaho ka yini n'wina va vuhosi bya ka Siyandhani mi kha mi sivela vanhu lava va faneleke va ya a ngomeni. Se ivi va ta va na xitori xa vona, va hlamusela, ivi hi ku okay, loko ku ri ku va siveriwa laha, ku na lava va nga nyika permit ya ku ba ngoma, i va PICC. Se va PICC, hi byeleni ku hikokwalaho ka yini ku fanele ku biwa ngoma, ivi sweswi ku ya ta ku ri na court order. I mani a nga apply ngoma? Va PICC a va tangi, hi mhaka ku hina la a hi nga landzelerisi swa court order, a hi landzelerisa swa ngoma leyi hi vulavulaka hi yona. Mara court order yi vuli ku mana nga ba ngoma kwalano? E-e, hi yo. Le mi ngoma na yona. Hina leswi a hi landzelerisa swoho, a hi landzelerisa swa Ni ngo court ngoma. order leyi mi ngo mi na yona, leyi mi tirhaka hi yona, ni ngo a yi vuli ku i mani a yimisiwaka ku ba ngoma na? A ni hi swona vulaka swona, Ndhavezita, ku a hi nga landzeleri court order, a hi landzeleriwa timhaka ta ngoma. Loko a hi landzelela swa court order, a hi ta vitana vativi va nawu, ivi hi vitana lava khumbekaka ka timhaka ta nawu. A hi nga landzeleri swoho, hina a hi landzelela timhaka ta ngoma. Hi yo mhaka leyi a hi ri ka yona, hi yo mhaka hi hetelele hi landza PICC, lexi nga xiyenge lexi nga nyikiwa matimba la Limpopo ku xi kota ku va xi hetelela xi ba ngoma. Hi xona xi ta hi byela ku hawa, ngoma leyi yi biwe la na la. Se loko yi biwe la, a va ta kota ku vula ku kuza yi biwa la i mhaka ya leswi, kuza yi nga biwi la i mhaka ya leswiya. Hi swa hi lava swona. Kumbe hi ngo yi tsema yi oma, Mathevula, ku ngoma leyi nga ka jimu ya vaakatiko va ka jimu yi le nawini. Ku hume permit leyi, permit leyi ku nga huma court order, court order leyi yi nga suspendiwa hi appeal. Swi vula ku ngoma leyi nga ka jimu yi le nawini until ku za ku tiwa appeal. Aha, yi basile hi ndlela yaleyo. Inkomu. Inkomu, Ndhavezita. 0860002543. Mi swi twile ne ku ngoma yi fambise ku yini? Loko ku ri na swin'wana, hi kwa 08600025.